Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano World
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, let's go. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kunyang pong aldaw ni Martes. Petsa 7 na kita ngunyan, Sir Javier. Kang bulan na Nobyembre taon 2023. Sabayan po nindo ang sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa tuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod.
Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kompleanyo ngunyan, November 7. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man, ano man pong klaseng okasyon iyan, aday nindo paglingawan ang sa kuyang perming tugon, iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri, wara man po kaibang maingatkan kudi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Tapos na ang eleksyon, tayo na kamo makasulusit. Sige tabi mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Live na live po mga tugang sa Bicol Net TV. Surog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Aduon. Sabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa inyong mga pinagigibo sa mga oras po gini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitag maugma, asin, relax sa natabi, Sir Javier. Relax na. Maugma na, enjoy pa. Sige po mga tugang. Sa mga parantabay niya to, paki-like and share na lang ano. Sa mga parantabay niya to dyan, paki-like and share. Shout out muna kita kay Sir Javier Bunsa. Gariday of mo niya ni Sir Javier. Maray na aldaw databi, Bicolandia. Namarapara databi ang taga-tagoy Tuyanon. Sige, salamat Sir Javier. Kumusta databi sa mga taga-Tagoy-Toy? Malinaw, Albay. Kumusta ka mo dyan? Sige, Martis na ngunyan. Pag Martis baga, busy ang mga official tadigdi sa 1st District. Maging sa provincial government kang Albay. So mga legislador ta. Patay mga regular session ang sanggunian panlunsod ng tabako. Makada Martes yan. Dyan man sa SB Malinaw, Iguaman. Sa Inpad may session, dyan sa sanggunian panlalawigan ng Albay. May mga session yan, pag Marte. Di Martes na ngunyan si Javier. Medyo okay ang sa tuyang panahon. Kumusta tabi ka mo? Ano nga ang sa tuyang ngunya na pag-restoryahan na Mading Olive Sanoy? Good morning tabi dyan sa mga taga Kopi Hospital. Kay Mading Olive. So OR team. Yaon na pala dyan pamangkin ko adi sa OR team man. Yan pala dyan sa team mo. Mading Olive. So pamangkin ko si Kayla. Yaon nga ako sa OR team. Ako ang muse nindo dyan si Mading Olive. Yung nga maribokod nga si Madimo. Maribukong ka na tabi mo na Hiling mo na iya. Ako dahil ka nagtaram na
Pamangkin ta ka. Tay ngaya. Ya ko sige ta iusip-usip mo sa ko kung anong pigigibo ni Made. Palumlum da tabi gari mauran, sabi ni Sir Javier o dyan sa area niya. Ay po na pagpaura na. Arog kayo ning mga panahon adi. Ayun ay ni so pigtatakutan ta. Digdi sa may parting Bicol region. Pag-arog na kayo ning mga bulan. Pag-arog kayo ning mga bulan, tigtatamaan kita ki mga makukusog na bagyo. Naramdaman nindo so November 1. Ito so bagyong si Paeng. Matindi baga. Sige. Ano ang sa tuyang mga reparo mo niya na aldaw, Sir Javier, unan makonsuelo. Kasuarin so eleksyon ka nakaaging sarong simana, kan Lunes, di ba? Sarong simana makalipas po so eleksyon sa barangay NSK, so mga na-re-elect, Sir Javier, so mga na-re-elect na mga barangay officials, ara mo tabi Sir Javier, tuto, paborokod na, pasiring sa London. So mga na-re-elect na mga barangay official. Sir Javier, tuto na, paborokod na, pa London. Iyo ko yun. Ay, pag-anik ngayon lang. Amang nagtutuko sa Tornhuto na palundo na. Kaya arama yon kasuod ma pa hanggang ngunyan. Paborokod na tabi sa mga nanggarana na re-elect na mga barangay pagkani officials. Oto na, paborokod na sa London. Mapa-London, maski daing passport pwede. Sir Cassie William, iyan nga ang realidad digdi sa tuya. So nanggana na naka-re-elect na dahil man nagsisisyon dahil na nga ni nagduduman sa barangay hall, nanggana pa Sir Cassie William. Ngunyan, siyempre ilulon niya na naman so sa iyang honoraryong poon ngunyan sundo 2025. Mahida pa ka mo. Yun sa binuroto nindo. Paborokod na. Buroto na. Pagkatapos ngayakan, pasiriring ngayon duman sa mga mall, mga barangay official, pag-restoryanda yan. Ang Philippine National Railway Tabi, Sir Javier o kaya Sir Cassie William, so agyan baga surilis kan rin, posible da tabing mabuksa na. So PNR Naga to Legazpi, posible da tabing mabuksa na ngunya na Pasko kung matapos so pag-ayos kan mga release naning makadiretso na sa syudad kan Legazpi. So tren ang tren bagang ngunyan tabi Sir Cassie William haling Naga hanggang sa dyan sa Ligaw. So paghaling Ligaw pasiring sa Legazpi piga ayos, baka damang databi makaabot na sa Legazpi bago magpasko. So mas o-taking po kang mga bagong re-elected barangay NSK officials dyan sa 2nd District. Pinanginutan po kang AKB party list na narumpa na sa mga taga 2nd District na nanggarana kang barangay NSK eleksyon. So mga taga 1st District, kumusta?
Si Simon ang mapasumpa sa indo mga taga first district. At so second district tapos na. O so second district tapos na rin. So third district no rin man. So first district no rin man. Sige. So lalaki tabi na luminokso sa pampasahirong Roro diyan sa Masbate kan nakaaging aldaw nakuan kan mga otoridad. Yugo-yugon minima na lalaknit na ini. Luminokso sa barko. Nakuan na makalipas kipirang ardaw. Alam na. Nakuan na after ilang days. Alam na kung ano kunata. Siyempre pag nakuha ka kipirang aldaw, alam na. Siyempre gada. O nina, so disaster response cluster sa Bicol. Naghahanda na. Ayun na ini ha. O, so mga bago tabing barangay officials, so mga yaon dyan sa MDRR, ano tabian sa indong mga paghahanda, palaog na ha, kita bagangon yan, arog kening mga bulan, digi sa Bicol, partikularmente digdi sa probinsya kang Albay, arog kening mga bulan, piglalaw kita ki mga makukusog na bagyo. Ano po ang mga paghahanda nito? Sige, nagurulayan ta po yan. Oy, good news! Tabi, duman sa mga kahirak na mga teacher, sa mga maestro, maestra na nagserbi po sa barangay NSK election. So, nag-aragang biyo. Kahirak man sa mga maestra. So mga nag-serve po sa barangay NSK election, ngunya na katatapos pa sa nampirilian ka nagkaaging simana, may good news tabi sa inyo. May good news. Pigtao na tabi so sa indong mga honoraryo. Pigtao na so mga honoraryum kan mga paratoklo na nag-serve po duman sa barangay NSK election. Diyan sa second district, no? So, ano pala, chairman, kang electoral board, 8-5. Sa electoral member, 7,650 man. Pero dahil mo mababayadan o kaya dahil mo pudkeni, matawaran su serbisyo kan sa tuyang mga kamaistrahan. So ibang ani din nagkaraon. Siyempre excited su mga kandidato na maraman tulos kung si su nanginginot, kung si su gana. Kaya sa mga teacher maski nga ni pag CR dae. Kaya tapos pag-abot pa dyan sa pag-uli kang pasiring dyan sa opisina kang kumilik duman sinda na haloy. Katapos sinda sa mga eskwelahan, mga alas 10 o alas 11, nin pagkabanggi, pag-abot sa Comelec, iuuli na nila sa mga balot at tapos sa mga parapinalya, duman sinda na agahan sa Comelec na, grabe sa pila. Ano sa proseso? Ang problema sa proseso na naman, biyo nagkaragahan sa mga maestro, maestra. Yan ang sakripisyong dahil po mababayadan sa tuyang mga kamaistrahan. Saludo kita sa mga teacher. Patakban numano bagatabi Sir Javier su election mo niya. So yan po sa tuyang mga pag-uri-restoryahan mo niyan tabing Martes. So Congress palan balik sesyon na ano, pati sa Senate balik naman. Tapos man ki bakasyon. Nag-recess. Kunyan, balik na sinda sa sesyon. Ang masasabi ko sana sa mga nanggarana kang nakaaging eleksyon, dai ka mo magparapaalpog. Tanganing umunlad man lamang ang sa indong barangay. Sabi iyan ni Sir Javier. Baka ngaya pursa nga sa kamo paalpog. Kalingon ta kung may kauswagan lamang Sir Javier sa tuyang mga ibinurotong niya. Yo. Kalingon ta kung igwa lamang ki
mangyayari, may pagbabago sa barangay. Kaya lang sa barangay Tabi Sir Javier, maski ngaya day pagbabago, basta ngaya kaparintis mi ngaya ang ibubuto mi, labot niya nindo. Yan ang problema sa barangay. Ano? Dahil lamang nag-iisip-isip kung si Saidian sumaray na makakatapang, makakataonin mga proyekto. Yan ang problema. Ano? Pangatugang alas 7:26 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang, yaon po dyan ang MBY Dormitory. Ang MBY Dormitory, makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Hanapon lang nindo si Sir Vids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners, dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, pasyaran po nindo MBY Dormitory. O, safe na safe po kamo dyan. Na po nindo si Honorable Sir Vids Laudit. Tas siya po dyan ang manager. Ano? Sige po, Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat termi. Saringman ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Ang presiding officer kang Sanggunian Panlalawigan Ate Glenda. Siyempre mga tugang yaon man po dyan ang satuyang tunay na amigo kagawat na sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ng Siyudad din Tabaco. Katawang taman dyan si ang satuyang idol si Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Thank you. Siyempre kasabay taman dyan si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Thank you. Yan po sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Maraming salamat po. Sige tabi mga tugang, ang oras sigwa na kita ki 28 minutos. Lipas na po ang alas 7 ni morning. Digdi po sa satuyang programa Serbisyo Asin Reparo. Aramon tamo na tabi Sir Javier ang magiging kamugtakan kang panahon. Palagon tamo ng pag-asa. Sige tabi mga tugang alas 7:28. Pag-asa, palagon tamo na. Sige pag-asa maray na aga sa Indo, please come in. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon sa araw na ito, November 7, 2023, araw ng Martes. Sa kasalukuyan ay patuloy na umiiral itong easterlies o yung mainit at malinsangang hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko na siyang nakakaapekto ngayon sa may bahagi ng Palawan, Visayas at Mindanao at asahan sa buong maghapon ng mga pag-ulan o kalat-kalat ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Southern Luzon, gayon din sa may Eastern Visayas at ilang bahagi ng Northern Mindanao. Ito na low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya naman hanggang sa weekend ay mababa pa rin yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng ating PAR. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw sa Kalakhang Luzon, naasahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog sa may bahagi ng Quezon at ng Bicol Region. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan yung Metro Manila, ay asahan pa rin ang generally fair weather conditions at may kainitan, lalong-lalo na sa tanghali at sa hapon, at may mga tsansa pa rin ng mga pag-ulan, especially sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura sa may Lawag, Kalayaan Islands at sa may Puerto Princesa ay nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa may Tuguegarao ay 24 to 33, sa may Baguio City 17 to 25, dito naman sa may Metro Manila 25 to 32 at sa may Tagaytay 23 to 31 at sa may Legazpi ay nasa 25 to 31 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang, Visayas at Mindanao, asa natin sa buong maghapon ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Eastern Visayas, sa may Dinagat Islands at sa may Surigao del Norte at possible din po
yung mga malalakas na mga pag-ulan. Kaya iba yung pag-iingat sa ating mga kababayan na nakatira sa mga lugar na ito. Samantalang sa nalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, generally for weather conditions din at may kainitan, lalong-lalo na sa tanghali, bagamat mataas na rin yung chance ng mga pag-ulan pagdating ng tanghali dito sa may bahagi ng Central Visayas at ilang bahagi pa ng Northern Mindanao. Ang agawat ng temperatura sa may Iloilo ay nasa 27 to 32 degrees Celsius, sa may Metro Cebu ay 26 to 32, Tacloban 26 to 31, dito naman sa may Cagayan de Oro ay nasa 25 to 31 degrees Celsius, sa may Metro Davao ay 25 to 33 at dito naman sa may Zamboanga City ay nasa 24 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon ay wala pa rin tayo nakataas na gale warning sa namang baybayin ng ating bansa, ngunit iba yung pag-iingat pa rin sa mga papalaot dito sa may extreme northern Luzon kung saan maaaring makaranas ng katamtaman hanggang sa matataas na mga pag-alon dulot ng unti-unting paglakas ng hanging amihan. At para naman sa ating 3-day weather outlook sa mga pangunahing syudad ng ating bansa, dito sa Metro Manila and most of Luzon, inaasahan natin na by tomorrow ay magiging maaliwalas pa rin yung panahon at magkakaroon lamang ng mga isolated mga rain showers and thunderstorms. Samantalang dito sa may bahagi ng Southern Luzon, partikular sa may Legazpi, gayon din sa Metro Cebu at Metro Davao o sa may Kalakhang Visayas at sa ilang bahagi ng Mindanao ay makararanas ng mga pag-ulan hanggang bukas dahil pa rin sa epekto o posibleng dahil pa rin sa epekto ng easterlies. At sa mga susunod na mga araw, especially by Thursday onwards, asa naman ang generally fair weather conditions sa malaking bahagi ng ating bansa. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay nasa 24 to 33 degrees Celsius, sa may Baguio City 16 to 25, sa may Legazpi ay nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa may Metro Cebu ay 25 to 32, at sa may Metro Davao naman ay 24 to 32 degrees Celsius. At ang ating sunrise ay 5:53 a.m. at ang sunset naman ay nasa 5:26 p.m. At para sa karagdagang updates, lalong-lalo na sa mga thunderstorm and rainfall advisories, ugaling bisitahin ang ating social media accounts, DUST_Pag-asa. At para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating website, pag-asa.dust.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Kasing Report sa Bicol Net TV. Sige mga tugang, yan po ang pag-asa. Ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. So, salamat dahil namomonitor pa ang pag-asa ng raot na panahon dyan sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Hoy, maray na aga po kay Kagawad elect Barangay Kagawad re-electionista si Sir Boyet Bandola Jr. Dyan sa Barangay Matagba. Iyon na yan masunod dyan na kapitan. Salamat abi Sir Idol kay Sir Boyet Bandola Jr. Mga taga Matagba, yun na inan sunod sa 2025, yun na inan masunod nindong kapitan dyan. Yeah. Sige, sa mga parantabay niya to, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa ha. Kaning mahiling lamang kang iba. Mapasko na tabi Sir Boyet. Madali na naman ang Pasko. Nadan maray kayo sa Pasko. Ano tabi Sir Boyet, sa mga pag-iriba mo, palundo na. Sa mga naka-re-elect ha, tas sa mga bago, dahil paki-out of office, ito ang requirements. Hiling mo na ito. Sa mga re-electionista, burot na. Paborokod na tabi Sir Boyet sa London. Kunyan nga ning Aldo, arama yun sa iba. Dahil pabukas sa bangko, burot na. Matibay man ang strategy kang bangko. Automatic offer tulo sa bangko. Pwede na kaya ka mo mag-loan. Tinda ka daw ngayon.
Sige tabi, mga tugang 35 minutos. Lipas po ang alas 7 in morning. Pagbabalik na ha, pag-urulayan tayo ng mga barangay officials na yan. Paburukod na pasiring sa London. Mabalik po kita, magkalipas lang pwedeng mga importanteng pag-irumdom. Day magharali, madali man sa nene. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol.net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV.
Sige, balik na po kita digdi sa programa. 7:40. 20 minutos tabi bago mag alas 8. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Napon lang nindo si Sir Vince Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yan yan dyan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, yan po dyan ang MBY Dormitory. Yeah. Sige, salamat man kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay, kay City Councilor Riner Burse ng siyudad din Tabaco, kay Congressman Attorney Bongalon kang AKB Party List, siyempre kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Sige, balik po kita mga tugang digdi sa programa. Ako man po girarayan sa indong lingkod. Manimok sa iya po ini si Mr. Hulbutana. Ang sa indong servidor asin taga-riparo nganyang pong aldaw nin Martes. At sa 7 na kita ngunyan kang bulan na Nobyembre taon 2023. Pahit na kita. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asirita. Sige tabi mga tugang, alas 7:42. Yo. Si Sir Idol Barangay Kagawad re-elect Sir Boyet Bandola Jr. dyan sa Matagbak. So mga pag-iriba mo tabi, Sir Boyet, aram ko si Sir Boyet na man kinikaipuhan na magpalondon. Stable ni si Sir Boyet. Mga tugang, kang nakaaging Lunes baga sa eleksyon ba ko? Karangal daw, sarong simana. Sarong simana matapos po sa barangay Yanes ka eleksyon, bilib man ako sa mga bangko, di? Palibasa dyan, man nakikita ang bangko. After kang manggara na giraray sa mga re-electionista, nagtautulos ki mga form. Sir Boyet. Pwede na nindong pila pa niyan. Di, paburukod na pun pakasudma, paburukod na sa mga na-re-elect na mga barangay officials. Paduro mo na tabi, Ma'am Liz Caps, duman sa London. Paburukod, paburukod. Makapambayad lamang ngaya kita sa ipinambakal na kibotong suros ang kataos. Paburukod na mala. Kasod kadakol ng tao sa bangko. Hanggang ngunyan, sarado pa sa bangko, rayaw na doon. Kalingawan ko pala na i-video, di. Dapat palang ginaantak i-video. Katansuilo, di, susa dyan sa, saro dyan sa barangay, dyan sa Tabaco, saro dyan na barangay, so, pigsuwa-suwaan na so, ibinoto ninda kang inot na barangay Kagawad. Tamala, kang time niya, paka-OTK niya, inutang na susayang honoraryo. Halimbawa ngaya, good for 3 years yan. Inutang na gabos, sinagad. Sinagad tabi, Idol Sir Boyet. Sinagad niya utanga sa honorarium niya. Di,
Pagka kuan niya kang honorarium niya, ipinasiring niya na sa London, dahil na nag-attender dahil nga ni nag-attender kesisyon, dahil mo na yan mahiling dyan sa barangay, dahil mo na mahiling sa barangay hall, taragiton sa mga pag-iriba, sa mga kapwa niya kagawad, pati sa kapitan niya dagito. Ngunya na eleksyon, kanakaaging Oktubre, kanakaaging Lunes, nagkandidato, kinuha mang giraray sa linyada, kan sa iyang kapitan. Aw, tagumin na pa. Tagumin na pa. Pampito. Gumina na pa. Gumina na. Makusugon sa barangay na yan, itong linyadang ito. Dahil duman kiwi nakakasingit. Power na maray. Sarong barangay dyan sa Tabaco. Power na barangay. Pag nakalinyada ka duman, sigurado ka. Maski pigsuwa-suwaan ka na. Maski iuraga na sa iman mga kabarangay mo. Gana mang giraray. Di ko niyan, naka-re-elect na naman siya. Puto na. Pasiring na duman sa London. No. Nahiling mo na yan. Ito ba? Di, may nagsabi man sa kuya, Ma'am Alo Nakapitin, good morning tabi. Sa mga taga Malolos, Malinaw Albay. Ngaya, oto na ngayang, ang nanginot niya, so kapitan may... Ikaragda na ngaya kami ni Kaap. Grabe na ngayang pangangaipon ni Kaap. Oto na tabi, mga tugang, so mga binuroto tabi, nindo. Di, ano pa man, makakuha na ninda sa honorarium ninda sundo sa 2025. Di makukuha na ninda. Ano pa ang serbisyo ang itatapan sa indo? Sigurado daw tabi na igusan pa daw ang magsisyo. Igusan pa daw yan mag-isip ki maray na programa dyan sa barangay nindo. Ito na so. Nahilig mo na yan. Ikatabi, Ma'am Liz Caps, nagpa-London ka ma? Naray pa magduman ka ma? Iyon na yan so pigsasabi. Di, ulupon sa naso sarong kagawad dyan sa Tabaco na ibinoto manggiraray. Ngunyan, oto na sa London naman. Magirilingan naman niya kita sa sunod na eleksyon. Ano na tayo? Kaya minsan, dahil po pag basulon sa tuyag mga opisyal, kita mismong mga butantian may sala. Minsan maghilingan nito. May mga ururagad kitang mga barangay officials kay tota dahil nga kami sinabay sa mga ayuda. Ururagan kita. Grabe sa mga ribok mabalik na naman niya, makandidato na naman niya na dahil mo nga ni kami sinabay sa tupad. Dahil mo nga kami sinabay duman sa mga pagpalinig kang barangay o pag may ayuda dahil nga kami kasabay. Pero during election, tinawan sa nagkamukipira, kuto na, yung manggararay binoto nindo. Mareklamo na naman ka pag-abot ki oras. Ay, ano na tayo? Ano na tayo? Si Saipon may sala. Kaya sa mga barangay officials, sigulukan man ka mo. Ludoy-ludoy nginin mga nagburuto sa kuya. Ngunya, syempre, makukuha na ninda sa honorarium ninda poon
pagtukaw ninda, dahil pangani nagkakatukaw, uto, kukwao na, i-advance na sa indang honoraryo. I-advance na. O, sundo na yan sa 2025. Mga, kung sa kapitan, mga 300 man garin makukuha. Sa kagawad na bigaring 200. O di i-advance na. O nga, tama iling pa daw ninyo mga barangay officials nandyan sa barangay ninyo. Bata bagang pirak bagatabi, Ma'am Liz Caps baga. Ang pirak, sarong aldaw, ubos yan. Lalo na so, mapagarbuhon mga barangay officials. So, mo ang piling mayamanon. Pero dahil magkipira, siyempre, pakakuha kang honorarium din na tabi, Ma'am Nilia Marcaida, good morning tabi sa imo. Pag nagkuhanin da so sa indang honorarium, ano pa ma'am? Baka mag-report pa man nandyan sa barangay, mga sarong simana sana. Otro simana kan, dahil mo nandyan mahiling. Ano pa man, nakuha na ngayon sa honorarium. Una ang problema, itong susaro na tig-istorya ko sa Indo, na sarong barangay dyan sa Tabaco, na problema sa kapitan niya, kailingon mo ha. Ano yung senaryo? Si Kagawad, inutang niya na sa honorarium niya, in advance na. Ngunyan, dahil na nag-attender si Kagawad, dahil na nakukuha ako, nagpasahin na. Pag may sesyon, tigpapaapudan, tigpapasundo pa, dahil nag-attender na. Ngunyan, ano nga yan, pwede nga yung ang kason, tanggalo ni Kapitan, si Arog kayo ng Kagawad. Ang simbag, pwede tang kaso. Pero, so yung i-appoint niya, sa inko kaon sa sweldo. Iyo so hapot. Taso, Kagawad, na ininutang na sa iyang honorarium, hanggang sa tapos kan turno niya, ay mo na may tumakwa sa iyo. Iyo. Kaya, na problema sa kapitan. Kung tanggalon ko ngayon palitan ko o kaya ma-appoint ako, sa inko kukuahon sa pansweldo, sa pang-honorarium ang kaning i-appoint ko. Dahil baga kinagin mo sa kapitan. Alatunta na sa nangayang mag-eleksyon. Palitan ta na ngayon ining araw kayo ni. O, dahil baga na apod kayo ni, dahil in-appoint na barangay Kagawad, sa inyo ani makuha pang taong honorarium duman sa i-appoint. Ta in advance na. Inutang na so honorarium. Ni Kagawad na din nag-attender. Ngunyan, na. Nag-eleksyon, nagkarampanya, nag-eleksyon. Nagparayla naman kay COC. Uto, kalinyada man gilari ni Kapitan. Ma'am Nilia Marcaida, guminana pa. Ayun. May diferensya talaga di. Una ko yako, mga matatali ang mga yaon dyan sa barangay na yan. Arog na siguro kayan katali sa mga kabarangay dyan. Nahiling na nindang linoko na sinda. Kung niya nagpaloko manggiraray. Kita kaya nakakalingaw kaya kita pag-abot na duman sa lastaw. Lalo na so nagkaranapan na. Lingaw na. Basta ngayon may uminabot di naibutom hay na sutik sabi nindong kunin ngayon si Kapitan dahil ko ngayon na ini sa baytab. Dahil ngayon kami kanipig sa sabay sa ayuda. Kunin ngayon si Kagawad iyo mala. Iyo bang giraray bagasunanggaran? Female. Ano? Ano nangyari?
Tampangan ng simba ay nanggigising na at huwag nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad at magbiglang tumuhin ang ating Nem. tuluyang ng Nagkarilibong logo ni Gisong. Di yan tabi mga toga. O ni ang hapot mo niyan. May maisipan daw ang kitultul pa na para sa barangay ninyo. Ano pa man? Oto na. Pagkakuha ka ito, pata madali yun sa proseso da. Madali yun. Halimbawa ngunyan, ang binama yung kaduman, baka before lunch, makuha mo na so honoraryo. Magkukuha mo ng bilog. I-advance mo na sa honoraryo mo, poon ngunyan pagtukaw mo na Disyembre, sundo 2025. 2 taon man. Halimbawa kung ang sarumbulan tabi Ma'am Nilya, ang honorarium kang sarong barangay kagawad, mga 8,000 siguro. Ay, so sa tuya digding para kwenta. Kwenta daw tabi boy libak, kung piraman an siyempre may bawas man ka ng bangko. Aday man pwedeng magpasubli sa bangko na, dahil sindang kita. Karas kason nga sa mga bangko, dahil pangani nakakatukaw. Nag-offer na tulos. Halimbawa 8,000 ang kada bulan. Ay sarado ta sa nanganing mas madali ang pagkwenta iyo. Halimbawa 8,000 sa kagawad iyo, sa kagawad. Barangay kagawad. 8,000 nga per month ang sa indang honoraryo. I-times ta sa 12. Sa saron taon iyan. Di nasa 96,000. I-times 2 ta. Sa 2 taon man sana. Times 2. So, more or less tabi, mga 192. So, bawasan pa yan kang bangko. Siguro mga 160 to 150 ang pwedeng i-loan kang barangay kagawad. Yeah? Barangay kagawad iyan. So, dumansanan sa 8,000 ang honorarium per month. Halimbawa sa kapitan naman, ilagta na para mas madali magkwenta. 10,000 per month ang sa iyang honorarium. I-times 12 ta. So, 120. Ang sarong taon. I-times 2 ta naman. 12,200. 240. 240,000. Nganyan, pwedeng makuasa na kini ni kapitan kung 10K ang sa iyong honorarium kada bulan, mga 200. 200. O kaya so sa indong mga barangay officials tabi ko niyan na mga na-re-elect. So mga na-re-elect So mga bago, dahil paki-out of office. Dahil pasinda magkaduman sa London. Dahil pasindang pasaporte. Ang may mga pasaporte ko niyan, so may mga dati, so mga re-electionista. Re-electionistang kapitan, mga kagawad. Iyo mo naan magkakaduman sa London. So mga bago, pati sa SK, dahil patabi ka mo makaduman sa London, dahil pagkamuki, mga pasaporte. So, mahiling man sa natabi nindo na susendo mga official, pag uruli at yan, dyan sa barangay nindo, ang mga ulo kaya, sundo dyan sa, o kaya luwas ang 32 ng ipon. Luwas ka ng 32 ng ipon dyan, Paul. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moc Sea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Luwas ka ng 32 ng ipon pag uruli dyan sa barangay nino. Di magkukuha na nindangon niya. Madali man sanad ang proseso pag ikanainot. Dahil nga ni kabangang aldaw, rimati na. Magkukuha mo na honoraryo mo. Pwede mo nang ipangutang.
Jampol, pabati na kami digdi sa Bumbon, nagkakape, dyan na sa luwas. Maray pa si Jampol, pakapi-kapi siya na yun eh. Ha? Pakapi-kapi siya na si Jampol. Kaya, so, mga nakarinig, pag-uruli at siya na hapon, sigurado, alam na, nako anatabi kan sa indang honorarium, na-advance na. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, ang oras 1 minuto, lipas po ang alas 8 nin pagkaaga. Mabalik po ang programa, sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol.net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Sige, balik na po kita mga tugang digdis sa programa Kumpiang 8. Alas 8:08 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yan, MBY Dormitory, dyan po yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan sa Rawis, along National Road. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, yan dyan, MBY Dormitory, ano? Sige. Salamat man kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse kang syudad ng Tabaco. Kay Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Siyempre kasabay taman dyan si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Kay Nyor Tiloy, morning tabi sa mo. Sa mga paraan tabay niya to, paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa, no? Paki-share, aning mahiling man po kang iba. Mga tugang, ako man po giraray ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin tagariparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana, tundo kita alas 9, kanyampong aldaw nin Martes, Tuesday. Apet sa 7 na kita kang bulan na Nobyembre taon 2023. Kamusta po sa may mga kompleanyo?
maligayang happy birthday! Sa may mga okasyon man, sa mga motorista tabi, ingat po kita ha. Medyo minsan may mga pag-uuran, mahal na span tinampo. Ingat po kita. So may mga laog po, may mga klase, may eskwela na po. May trabaho. Trabaho na po kita. Tapos na halabaon na, long na halabaon pa na bakasyon. Balik na po kita. Back to normal. Pero diretso na po kita mga tugang. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta 11 minutos na. 11 minutos, lipas po ang alas 8. Lipat kita ki ibang istorya. Sabi kang Philippine National Railways o ining PNR, pigaayos pa lang sa mga release pasiring dyan sa Legazpi. Aling naga, taang biyahe baga kang apod kini, kang tren digdi sa Bicol, naga to Ligaw. Munyan. Naga to Ligaw. So, sabi, mga tugang kang PNR, na baka databi, posibleng mabuksan ang biyahe, aling naga, diretso ng Legazpi. Ngunyan databing Pasko. Kung matapos tulos, ang sa inda pong pag-rehab kang mga riles na agihan po kang tren hali dyan sa Ligaw pasiring sa syudad kang Legazpi. Nasa 80% na databi. 80% na ang nairahay ng mga riles. Puon dyan sa Ligaw pasiring sa Legazpi. So, nasa 20% na sana. And mga clearing operation, arog kang paghili databi kan mga awot, mga konkretong harong, bata sa mga release man ang gadyan, may mga harong na. So iba nga ni, piglalawigan pa kang mga manok. Baka? Pigakudan kan mga manok, sa mga pambulang baga. Iyon ang ginibong parking space, parking area. So, iyan po ngunyan mga tugang ang pigigibog kang PNR na sana makadiretso na sa Legazpi. So, biyahe kang tren poon dyan sa Naga City, pasiring po sa siyudad kang Legazpi. O tasangon yan, ang biyahe baga kang tren digi sa Bicol, vice versa sana. One way sana. Paghaling Naga, umahali muna digi sa Ligaw na aga. Mahaling aga sa Ligaw, pasiring sa Naga City. Ngunyan, paghali naman Naga City at yan na hapon, pasiring naman sa Ligaw. So, bago databi magpasko kung maklear na, ining aagihan, hali sa Ligaw, pasiring sa Legazpi. So, nagkakaigwa na sindaki clearing operation, ang PNR. Tapos iba, hinarunga na so release. Pero nasa 20% na sa nadaa. Baka lamang tabi bago magpasko, sabi kang PNR mga tugang na makalusot na ang tren. Haling Naga City, diretso na po dyan sa siyudad kang Legazpi. Serbisyo asin reparo.
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Maray kayo ni maglunad sa trade. Ha? Malunad kita sa trade? Yeah. Malunad kita sa trade. O di baka lamang. Pag halik ngaya, kung makalusot na, haling Legazpi, diretso ng Naga City. Yo. Bago da tabi magpasko sigon sa PNR. So nasa 20% na sa nadaa. May nahiling ako dyan ng mga release dyan sa Legazpi na o dyan sa nangani sa may apod kaya anong lugar yan? Rawis? Ay Rawis, hindi Rawis. Yung apod ka ni? Anong barangay na yan? Sumay ako ay nasa ospital. Lingaw ko. Washington! Yan. O dyan sa may Washington, ilinga po ni Don release dyan. Isa iba, tigigibong parkingan. May nailingan ako dyan, may basketball court na. So yan ang piki-clear pangunyang kang PNR. Ngani po makadiretso, so biyahe kang tren, aling Naga, diretso dyan sa syudad kang Legazpi. Bisyo, asin riparo. Okay, sige, sana. Sana tabi. Alas 8:17 tabi, ang sa tuyang Philippine Standard Time, lipat pa kita. Iba pa niya itong pag-re-restoryahan. So mga newly elected and re-elected barangay officials and SK officials, o dyan tabi sa 2nd District, official na pong nanumpa. Nagkaigwa na po sinda kay mass oath-taking ceremony. Kanakaaging aldaw, asin pinanginutan po ini kang ako Bicol Party List. Si Representative Saldico ang nagpasumpa sa mga kapitan, bagong kapitan, dating kagawad, mga bagong kagawad, mga SK chairman, asin SK kagawad. Giniboy ni dyan sa Kasudma, giniboy ni dyan sa Plaza Embarcadero de Legazpi. Iyo, Kasudma. So mga taga 2nd District, sabi, mga tugang, so 3rd District no arin man. So 1st District no arin man. O tanainot na so 2nd District. Iyo, nainot na so 2nd District. So 3rd District no arin daw, tapos so 1st District. O nanumpa na so mga bagong ilihidong opisyal, tabi Raul Bobier Villanueva. Iyo, na nanumpa na. So, yaon digdi sa tuya sa 1st District, iba man ang pigsumpaan. Pasiriring na duman sa London. Pasiriring sa London. Pasiriring sa London. Iyo. Kaya pag-uruli kayo ito tabi, Sir Raul Bobier Villanueva, urulo ko nito tabi, Manong Jess. So mga re-electionista, uro to na pasiriring na sa London. Iyo. Kaya mga maugmahon sinda. Kaya advance na ninda sa honorarium ninda. Iyo. So, mga taga 2nd District, kasud mas outtaking ninda. Iyo. O, dyan sa Embarcadero de Legazpi, Manong Jess. O, pighalata na sa nangunyan. So, mga taga 1st District man, tapos so, mga taga 3rd District. Kung rin man ang mas outtaking. O, pinanginutan niyan kang AKB Party List. Iyo. Kay Representative Saldico, ayo ang nagpasumpa sa mga nangganang bagong kapitan, dating kapitan, mga bagong kagawad, mga dating barangay kagawad, SK chairman asin SK kagawad. Yo. So
pigwitnessan man databi kang mga taga Department of Interior and Local Government. Yan po sa Albay Provincial Director na si Ray Caceres, ang nag-represent man po kay Representative Joey Sarti Salceda, si Mayor Kang Pulangi, si Mayor Adrian Salceda. So, sabi digdi, nasa 195 na mga kapitan ang opisyal na nanumpa, kasudma. As in, 1,311 o 311, 1,311 na mga barangay kagawad ang nanumpa man, kasudma. Diyan po sa Embarcadero. So mga SK, nasa, ano man napahit mo ini? Tama ba ka subila? 195. O parehas. 195 man so SK chairman, tama, dating sararo man sana. And 133 man. 1,311 na mga SK kagawad ang nagpartisipar kasudma sa ginibong mass outtaking kan mga newly re-elected na mga barangay officials and SK dyan sa 2nd District Tabi, Manong Jess. Servisyo asin reparo. Baka hindi alaton taman so taga 1st District. Tapos so 2nd at 3rd District, konsisay man ang mapasumpa. Gari na hiling na tabi digdi Manong Jess, ang purulpugan sa eleksyon sa 2025. Gari ngaya balwarti ng pahit. Gari ni so, akin ang Tondo, iyo ang Cavite. Ano Manong Jess? Sa mo, anong barangay sa mo? Anong barangay sa mo? Pahit mo, sa mo ha? Iyo ang Tondo, akin ang Cavite. Sige. So, ginadan palang tabi na broadcaster kang Dumingong Aga dyan sa Misamis Occidental. Dakol na mga CCTV nagruluwas adi. So, apwera palan ka itong sugan man, so buminadil mismo duman so luminaw sa announcer's booth. May kairiba pa pala nito? May kairiba? Luminaw duman sa duman pala nini nagbo-broadcast sa harong ninda. May studio. May gate man kuta, kaya lang ang sabi may tuyo da sa announcer. Duman kay Johnny Walker. Kay DJ Johnny Walker. Kasabi kang agum, Manong Jess, bako man niya komentarista ang sa kuyang agum, mga purely entertainment ang sa iyang programa, mga public service, mga pagbabati, mga greetings man sa naampigan. Bako man niya yan, nagko-komentaryo, di man nagko-komentaryo ngaya. O di saro sa mga pighiling, so problema sa daga, sa pamilya. Ayan, so mga pighiling na anggulo niyan. So ikaw pandok kang suspect na ipigluwas sa publiko. So, pera nang mga broadcaster ang araw kining nagadan, pero dahil papuki apod kini, wala papuki justisya. O digdi sana sa probinsya kang Albay. O pera naman digdi ang ginada. Narunduman ko kito, aki pa ako so nagpo-programa baga dyan sa DCGB, si June Villanueva. O, ang programa ito, purely public service. So mga nangangapudan, nangakaipuan kitabang, o yun po ang programa niya. Dahil man nagkukomentaryo, ang malayang binadil. Gada. O hanggang mo niyan, gari wara pa man ki justisya.
O, subarkada ko man na saro. Sukuro kay Riba mi kito sa basketball sa KBP. Si Manong Joey Llana. O, ma-programa, tinambangan. Gadat. Hanggang ngunyan, day paki hustisya. Day param kung si Sayso buminadil, si Say ang nasa likod kang buminadil. Si Sayso nasa likod kang pambabadil. Sa mga broadcaster. Gari mapapabilang ini si DJ Johnny Walker sa mga arog man kaya. Kapira kang sugan man, napakalaog tulo sa announcers booth, pinutukan tulos manong Diyos kidua. Samul tulo sa kandok. Tapos so kay Riba niya pala, nuto duman sa may gate, natututukan so, kay Riba, duman sa harong. Kaskason sana. Pagkalaog kang suspect sa gate, duro-diretso duman sa announcers booth, segundo sana. May nadangog na duwang putok, putok kidua, dulag tulos o, duwang suspect. Pero ang sabi, kang agom ni Johnny Walker, nahiling niya pa da sa suspect, may naghahanap da sa luwas na motor. O, subali tulo. Tasusaro, naghahanap sa motor na single. Susaro, luminog man duman sa may gate, natututukan so, nagbukas kang gate. Tapakatutok duman sa nagbukas kang gate, pero diretso sugan man, duman sa announcers booth, diretso tulos binadil. Ining si Johnny Walker na ini. O pagkabadila, pagkaputok kidua, dulag. And dulag naman so, nagtutok duman. Natututukan yata so, pamangkin so ano ito, so nagbukas kang gate. Umarita dahil na ito dinamay, dahil mang ginada. Duminulag, pagdulag, naglunad sa single na motor, natumba pa nga ni, gari, nabulabog na, guminasod na naghagad na kitabang so kapamilya. Natumba pa tabi nga ni sa single na motor. So, tulong suspect. Ang pagsasabi ngunyan kang PNP. Pero sugan man, ito so, nakuha na apod kayo ni, i-sketch. Yun ang ngunyan sa tigluluwas sa publiko. And may 100,000 pesos na reward kung si Saipon makakapagturo. Duman sa suspektsadong ito, sa pambabadil gadan, duman sa sarong broadcaster, sa Misamis Occidental. Kanakaagi pong Domingong aga ini. Kaso, Domingong aga. O kaya tabi manong Jess. Maski nagbo-broadcast ka sa harong mo na, bako ka papalansay. Kaya sabi ko sa mga alalay ko, maski sisay. Pag nagpo-programa ako, de pagpalaugo. Maski babaye. Ipisil na. Screen on tabi mo na nindo dyan sa luwa, sa baba. Bago palaugon sa announcers booth, taba kapag log sa announcers booth, nagbo-broadcast ka, upakan ka, remate ka. Bisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige. Mga tugang alas 8:29 na, an sa tuyang Philippine Standard Time, igwapa kitang naipit na commercial ari, madali man sa nini. Pagbabalik ka tabi, mga tugang, may mga istorya pa po kita. Dahil mag-arali, mabalik lang po ang programa, makalipas lang po. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka ng albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Let me love you, Carmelita. Sige po, balik na po kita digdi sa programa. Alas 8:34 tabi, Sir Alan Calleja sa Kuyang Idol Sermon. Morning po sa mga taga Burabot. Ang oras po niya natudban sa tuya kang MBY Dormitory. Ayaon dyan sa Rawis, Legazpi City. My heart's first thing with love. Siyempre, darama po yan sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw ng probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursek ang siyudad ng Tabaco. Kay Congressman Attorney Jel Bongalon, kang AKB Party List. Kasabay dyan si Municipal Councilor Irene Morales Paho. Sige, balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirari yan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw ni Martes. Petsa 7 kita kang Nobyembre taon 2023. Sundo kita alas 9. Love you, Carmelita. Kaya pahiton tanay ni Sir Sir Mon Calleja. I will bet my bottom Pagkapahiton pag ang iba. on your own say so. Pero diretso po kita. Again. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, sige tabi mga tugang ta at least so, sa tuyang mga kamaestrahan, kaya lang gari sa second district lang gari sa second district, naresibi na po kan mga teacher, so sa indang mga honorarium. So mga nag-serve bagatabi kang nakaaging barangay NSK election. So big release na databi kang Commission on Election. So sa indang mga honorarium. Ara mo, grabe ang pagsaludo to dyan sa mga kamaestrahan. Grabing trabaho ninda sa pagpunpasa na. So pagkuha kang baluta, so pagkuha kang mga parapinalya, dyan sa mga opisina kan Comelec. Grabe so pila ninda, haluyon makuha ninda. Vice versa, pagpaulit pa. Ni so mga istorya kan mga teacher. So pagpaboto, okay lang. Lalo na so may mga presinto na dakol talaga so mga butante, halos so mga teacher dahil na so iba dahil nagkaon. Nalipasan kiguto. Maski nga pag CR dahil kami nagkaka-CR. So, hanggang nag-iskutinyo, ibata manumano bagangon yan sa eleksyon. O nag-iskutinyo, so iba nagkawarang kiboses. Natapos iskutinyo, dakul mga paperworks pa. Mahalat ka pa kan mga pag-iriba mo, tas sarabay ka mo dadarahon duman sa Comelec. So, halos mga alas 10, alas 11 nin banggina, natapos sinda sa mga eskwelahan. Undan matindi. Pasiring na sinda sa mga opisina kan Comelec para maibalik sa mga parapinalya. Sa mga dokumentos. Duma na sinda nagkaaragahan. Kapag abot ninda sa mga opisina kan Comelec, mapila sinda. So nainot na umabot, itulos ang uli kan sa mga parapinalyang ito. O kaya sa ibang mga teacher, excuse me po, nagpaaraga na sana duman sa mga munisipyo kung saan yaon sa opisina kan Comelec. So ibang mga teacher, nagrelakaw-lakaw dyan sa sentro. Sabi nga ni kang ibang pulis, dahil nga ka mo magpara-lakaw-lakaw ngayon dyan, madam, kaba ka ngayon matripan nga ka mo dyan. So iba nagrelakaw-lakaw na sa may gilid kan dagat. Naagihan ka nagpapatrol na mga pulis, ay di ngayon muna ka mo digdi tabi, madam tabanggi, baka marip ka mo digdi. Madiklong pa. Maagahon. Pinabaralik ta duman sa may plaza so mga teacher ta. Dahil man makakaulisin ta duman sa indang harong, ta dahil pa mangkibiyahe. Baka, wala pa kibiyahe. Maduman sinda sa parada ninda, wala pa ki-tricycle o kaya dahil pa sinda kilulunadan pa uli. O aron po kan so sakripisyo kan mga teacher. Kan nakaagi pong eleksyon. Nagkaaragahan. So iba nga na, 24 oras nga kaming gising. Walang tulog. So iba parasmado. Aron po ka ng sakripisyo kang mga teacher pag nagkakaigwa po ki-eleksyon. So, at least kasun maadatabi mga tugang so mga taga second district agyan ini sa second district kita duman nag-release sa SM. So chairman ng electoral board 8,500 man pala ang honorarium ninda. Tapos so member nasa 7,650 pesos. Iyo po yan ang matatanggap kan sa tuyang mga kamaestrahan na nagserbi po na nakaaging barangay NSK election. Pero dahil tangani matatawadan ang sa indang serbisyo, sakripisyo. Dahil mo mabayadan kimilyon. Lalong-lalo na sa mga nasa critical, sa mga yaon sa upland. Dahil tatabi yan mabayadan na arog kaning kantidad. Dahil po yan mabayadan siguro maski milyones pa.
sa serbisyong itinaupo kan sa tuyang mga kamaestran. Kaya mabuhay tabi ka mo mga teacher. Mabuhay po ka mo. Grabe sa sakripisyo. Ang iba, tigkaralinturang biyo pagkatapos ng eleksyon. Maray nga nita bakasyon. Ayo, so iba kinaralintura, so iba dahil ng busis pagkagata nagkakasod baga pagbilang mo kang pagbasa mo kang suna sa balota dapat makusog ta nagdadangog sa watcher may mga nagdadarangog nanghihiriling. Ayo, o kaya mabuhay tabi ka mo mga teacher ha, mga mabuhay tabi ka mo. Ayo, sige. Berbisyo, sin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ha. O sana may itao naman sa iba sa second district ito. Kasudma, baka lamang may itao naman sa iba pang lugar. Ayo. Nandyan itao naman tabi. Makapamul naman lamang sa mga teacher. May teacher akong bibid. Ang sabi, ito ngayang makukuha akong honorarium dyan sa pag-serve ko sa COMELEC. Pag-serve ko ngayon ka nagkaging eleksyon pa, paayos ko lamang kang antipara to. Irak ma. Irak ma na di. Ipaayos niya da kang antipara niya. Malabog na ngayon sa kuyang antipara. Kaya po na ngayon kaning i-upgrade. Sige, good luck tabi sa indo. Mabuhay po kamo mga paratokdo. So mga nagsakripisyo kad nakaaging barangay NSK election. So digdi kita mga tugang sa ropa niya itong pag-re-restoryahan. Ini pong manungod sa paghahanda sa disaster. O taang disaster response cluster sa Bicol, naghahanda na databi sa posibleng raot ti panahon. Ngunyan bagang mga bulan na araw kay ni Manong Jess, ralaugan po sa tuya, digi sa Bicol, digi sa Albay, so mga makukusog na mga bagyo. Typhoon season kita. O kaya, ang sabi, dapat na maghanda. Ayun na ini, dakulaon pong responsibilidad din kan sa tuyang mga bagong barangay officials. So, dahil nangangahulugan na kamo re-electionista, dahil na kamo mahanda. Marami na ngaya yan. Ngunyan, namamalisyan tabaga pag-igwaki kalamidad. So, mga barangay officials, aram na ninda dapat suicide ng gigibon, pero naghahalat pa sinda ki order, alis alkalde. So, dapat bako na aram kaya. Dapat nakahanda na, aram na kan mga barangay officials kung ano ang sa indang gigibuhon. Kaya kung aram ninda, paano kung day ninda aram? Nga. Diyan na naman magkakaproblema. Diyan na naman kita magkakaproblema, magkakadaragit na naman kita sa mga barangay officials. Kung yung kaso, latubo naman kita ki mga makukusog na bagyo, madadagit na naman kita sa mga barangay officials. Nga, ngaya taday mga kulinista duman sa totally damage. Nawarasak ngaya sa arong ko. Kaywal na naman nito sa mga barangay officials. Pag abot ki eleksyon, lingaw nindo. Tinawan sana kamo kisang gatos, lingaw nindo. Ayan ang problema. Gara no tabi, kahanda kamo. Dyan sa barangay nindo, sige daw. Ano ang mga programa po nindo para sa paghahanda sa disaster? Tala mga okay to kinadangog sa nagkarampanya na may paghahanda sinda. May gigibuho na lakda. Para ihanda ang barangay sa mga araw kayo ni. Kaya pag may naabot ang kalamidad, nga baga. Ano po ang mga paghahanda? Ayan ang problema sa tuya. Dahil pamanya nga tatamaghanda. Maanda ngaya kita pagyaw na. Kundi dapat cycle sa nabagay ni.
Paulit-ulit man sa ini, kay puan lang i-repress, na araw dapat kayo nang gigibuhod ta, mga barangay officials. Kung ninaday na kita magparahanat sa order kang alkalde, kung sisay pa man na pilato yan, kay puan tanahuni, kung aram tang gigibuhon ta, sa barangay Pasanantabi Manong Jis, day kita magiging nganga. At tayo, paano daw tabi sumay mga kabasan? Diba? So, dapat tabi pagpreparan tayo. O tatay pun season na kita tabi Manong Jess. Narumduman ta pag ma-Disyembre baga digi sa tuya. Minsan nga ni, malas-malas pag mapasko dahil pakitang kuryente. Tatira pado kita ki mga matitinding bagyo. Pag araw kayo ning typhoon season na kita. Sana tabi dahil naman kita tamaan, pero mas importante man po giraray, super mi kitang alertado, preparado. Dapat preparado kita. Kung bago kita preparado, nahalap naman sana kita. Hindi, paman niya nagpaapod si Mayor ki meeting. Harap baga ka na nangyayari. Kada bes nagwa ki kalamidad. Pero may kita naghahalat kung ano ang pipagibo sa tuyakang alkalde na dapat sa barangay igwa na kamuki plano. May tama tabi ako Manong Jess. Ayan ang problema. Yo. O di saka naman kamukayan magbarasulan yan sa barangay. Kuning nga si kagawa, di ako linista kay ni. Di ako tinawang kay ayuda kay ni. O pero kang eleksyon, nagaw-gawan sa nakamukisang gatos, manggiraray si Binoroto ba ganin daw? Ay, tumahiling tansya. So, dapat po, may mga paghahanda na po kamong tigigibo. Dipisil na. So, ini pong Bicol, ining Disaster Response Cluster sa Bicol, kasabay dyan ng DSWD, ang Office of the Civil Defense, so mga Disaster Risk Reduction Management Council, so mga taga-MDRR, ano tabi lamang ang sa indong plano, ano man lamang ang sa indong mga pigpaplano, mga paghahanda. Hindi sana kaya. Ano daw ngayang gibuhon kayo ni? Dahil pa man niya, lalo na sa mga baguhan. Dahil pa man niya kami kiseminar na arog kaya. Dahil pa man niya kami pictururuak. Dahil pa man niya kami napaseminar na arog kaya. Kaya anong gibuhon may? Gusto mo ganyan mag-attender kang seminar kung harayo. Duman nga sa Boracay gibuhon. Duman nga sa Boracay gibuhon ang seminar. Ini pong mga paghahanda sa mga kalamidad. May bilibon ako kay itong naging opisyal. Dahil nanggad mi na iba sa mga apod kaya, lakbay lakwatsa. So, apod na lakbay aral. Dahil nanggad binaipa, nga tangaya kung gusto tangayang makaukod, nga tangaya tabako digdi sa tuya gibuhon, pwede man sana. Nga tangaya tamaduman pa kita sa ibang lugar, na darata man sana si speaker, darata man sana sumatok do sa to, nga tataday tangaya digdi gibuhon sa tuya lugar. Bilibon ako kay ito, kaya lang dahil nang gana. Dahil na naka-re-elect, ito ko taso mga kaipuhan tang mga opisyal. So iba, gusto, sarayo. Duman sila magralakpat siya. Dahil man kinahukdan. No, ang pagbaralik, ang istorya, anong pagbalik tabi, Manong Jess, pagbaralikan dyan sa indang mga lugar. Ang irestoryahan, sulinaog nindang beer house. Sulinaog nindang restaurant na mga maorag so kakanon. Pero so, dapat na pag-irestoryahan ninda, so dapat maukda ninda, dahil lugod pig-irestoryan, tamala, dahil man nag-attender, paano man maka-attender na buyong? Yung ka, maka-attender ka pa kan mga seminar na yan.
O to duman turog-turog. Ang kaipuan sa nangayadig di appearance. Pag may appearance ka, makaliquidate ka na. Abot ko man niya kang mga pigtuturong. Iyo. O yan po ang realidad. Iyo. Pasensya tabi, hata yan ang realidad. Minsan kaya, so iba nadadagit sa tuya pag pigsasabitan totoo. Iyo. Alangan man saladig ang itaram ko, nganing ako man ang narimati. Yan po ang totoo. O kaya so iba tabi, nadadagit pag pigsasabi mo sa totoo. Gusto siguro sala man sa pagtarantadig di. Kung nganing ako man sa narimati. Yan po ang realidad. Okay, bilibon ako duman sa may mga prinsipyo bagang mga opisyal. Nata nga yata duman pa kita. Nga ta mararabas pa kita. Sayang kang pirak ang gobyerno, sayang kang pirak ang bayan. Sayang kang pirak ni Juan de la Cruz na pigagastos ta na samantalang pwede taman digding pag-aradalan iya. Nga ta nga yata mahalakbay lakwat siya pa kita. O digdi mismo sa session hall ta nga ya. Mag-imbitar kita kimaturo sa tuya. Digdi kita mag-araga pa kita digdi magharapon. Pahit nga ako. Pwede so iba gusto sa rayo. May pundo baga ngaya. May budget baga ngaya kita para magrabas-rabas. Kundi so mga tultulugod, mga tugang, iyo lugod ang dai na minagarana. Iyan ang realidad eh. So may maray na ubito, iyo lugodan din ang gagana. So mga ludoy-ludoy lugod, iyon minagarana lugod. Bisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. So mga ludoy-ludoy ngay lugod, iyon minagana. So may mga maray na ubito, day lugod. May maray na kaisipa, day lugod minagarana. Sisir may problema sa tuya. So nagkandidato o so nagburuto? Sisir may problema manong Jess. So nagkandidato o so nagburuto? Ambience daa ang rason. Iguyugon mo yan. Ambience daa. Garing ngayon di ako makaukod dyan sa lugar ta. Sarado ngaya dyan ang utak ko. Pero ngayon kung duman nga kita sa Boracay, marayang ambience duman, sigurado ngayang magkakaukod ako. Anong maukdan mo duman? Nailing mo duman sa nagusto mo sa na mailing sa mga nakabikini naman duman. Iyan nga ang ambience na pigsasabi. Ambience pa sana, jackpot ka na. Sa Boracay ngayon kita ma-seminar, maranya duman ang ambience. Maray ang ambience duman sa Boracay, duman lamang ngayon kita. Dakol ngayon duman ang naka-bikini. Bisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin rito. Salamat sa iyo aming Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw. Salamat sa iyo, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pag-iigas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Oy, salamat Lord.
Thank you, Lord. Mga tugang digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Martes. November 7, 2023. Thank you, Lord. Sa mga parantabay niya to, pag-like and share na lang salamat po sa mga nakaantabay sa tuyang ngunyan. Siyempre, pasalamatan tama na sa tuyang mga katuwang sa programa, ang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. So mga naghahanap po kay dorm boarding house, yan po dyan ang MBY Dormitory sa Rawis, Legazpi City. Madam Maylin, thank you. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, ang probinsya ni Albay, thank you. Siyempre kay sa tuyang tunay na amigo kagawad na sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse ng Siyudad din Tabaco. Kay Congressman Attorney Jel Bongalon ang AKB Party List. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pao, thank you. Mga tugang, paaram naman po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indong servidora Sinta Gariparo. Saga naman kita magaribanan. 7 to 9. Digdi po sa programa Servisyo Asin Riparo. Sangaran po kan sa moyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Kang BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Adios amigos. Domo, arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Servisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Salamat sa iyo, Diyos. Salamat sa wagas na pag-ibig mo. Salamat sa ibig mo. Salamat sa bawat taong nagmamahal. Salamat, salamat sa iyo. Si Manny Moksea sa Servisyo TV. Servisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Pasasalamat sa Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World